Паян пӗтӗм тӗнчипе пуканеҫӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Асӑннӑ уяв 14 ҫулта ҫеҫ пулин те ҫулсерен анлӑланса пырать. Професси уявне мӗнле ирттернине пӗлме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Чӑваш патшалӑх пукане театрне ҫитсе килчӗ. 72 ҫул Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче асамлӑхпа юмахлӑх тӗнчи хуҫаланать. Кунта паян 50 ытла ҫын тӑрӑшать. Вӗсенчен ҫирӗмӗшӗ пуканеҫӗ. Юлия Мельник театра 31 ҫул каялла килнӗ. Унтанпа Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ 100 ытла сӑнар калӑплама ӗлкӗрнӗ. Мӗнле калас, ҫӑмӑл ӗҫех мар тӗрӗссипе каласан. Ҫавӑнпа калаҫҫӗ пукане театрӗнче ӗҫлекен артистсем урӑх ҫӗрте те ӗҫлеме пултараҫҫӗ тесе. Мӗншӗн тесен пирӗн хамӑрӑн вылянисӗр пуҫне хамӑр урлӑ ҫакӑн пек пуканене те пӗр чӗрӗ мар япалана пирӗн чӗретмелле. Кун пукане-ха, кун сӑнӗ пур. Пирӗн алӑра, сӑмахран, пулма пултарать патакӗ е пӗр-пӗр япала чӗрӗ мар. Кун сӑмси те пур, куҫӗ те пур, тути те пур. Кусемпе ӗҫлеме те ҫӑмӑл мар. Мӗншӗн тесен вӗсен кашнин хӑйӗн сӑнӗ, кашнин хӑйӗн, мӗнле калас, шухӑш-кӑмӑлӗ. Ӑҫта кӑна гастрольте пулман пуль кунта тӑрӑшакан артистсем хамӑр республикӑра, Раҫҫейре ҫеҫ мар, Болгари, Финлянди, Польша тата ытти ҫӗршывсене ҫитсе килнӗ. Ҫак кунсенче тӗслӗхрен Сарпике спектакльпе Вӑрмар районӗнче пурӑнакансене савӑнтарасшӑн. 105 ҫул каялла пуш уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ҫав тӑрӑхри Арапуҫ ялӗнче пьеса авторӗ Ефим Никитин ҫуралнӑ. Халӑхра ӑна паянхи кун та Кӗлпуй мучи тесен лайӑх пӗлеҫҫӗ. Сарпике юмахра тӗп рольсене Ольга Тарасовӑпа Петр Петров выляҫҫӗ. Ман пукане Сарпике. Илемлӗскер вӑл, питӗ ырӑ кӑмӑллӑскер. Чунӗ унӑн питӗ-питӗ ҫавӑн пек ҫепӗҫ чунлӑ вӑл. Пӗчӗк чухнех амӑшӗсӗр тӑрса юлать те ама ҫури амӑшӗпе ӳсет. Паллах, ашшӗ ӑна питӗ юратать, анчах та ашшӗн юратӑвӗ кӑна пире хӗрсене вӗт-ха сахалрах-ха вӗт. Сар диванта хӑйӗн телейне, хӑйӗн юратӑвне тупать. Артистсем каланӑ тӑрӑх, пуканесемпе ӗҫленӗ вӑхӑтра чи пӗлтерӗшли тимлӗх. Вӗсен кирек хӑш сӑнара та калӑплама пӗлмелле, кашниех тӗрлӗ мелпе вылятса хускатмалла, калаҫтармалла, юрлаттарма та, ташлаттарма та пултармалла. Петя каларӗ ӗнтӗ, пуҫӗсем чӑнах та питӗ йывӑр. Кӗлетки вара ҫӑмӑл, урисем те пур акӑ унӑн, хай урисем те пур. Ҫакӑнта сӗтел ҫине тӑрататпӑр та вӑл туйӑнмасть те хӑш чухне, ҫавӑнпа та ялан пӑхмалла, питӗ тимлӗ пулмалла. Спектакльсенче вылякан пуканесене вара пӗтӗмпех ҫак пысӑках мар пӳлӗмре ӑсталаҫҫӗ. Режиссер спектакль сценарине килсе парать, ӳнерҫӗ эскизсем хатӗрлет, скульптор кӗлеткине тӑвать, ҫӗвӗҫ кӗпесем ҫӗлет. Пӗр пуканене ӑсталама 2 эрне кирлӗ, тепӗр чухне унтан та нумайрах вӑхӑт иртет. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн ӗҫченӗсем алӑ усса ларма хӑнӑхман. Уяв кунӗ пулин те репетицисем ирттереҫҫӗ, кулленхи ытти ӗҫсене чуна парса пурнӑҫлаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнче пуканеҫӗсен кунне ҫеҫ мар, пӗтӗм тӗнчери поэзи кунне те паллӑ тӑваҫҫӗ. Поэзи вара кашниех чунпа таса пулма хистет, хӑпартланупа хавхалану туйӑмӗ кӗрет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.